Ffarwel i eafau tywyll, oer, gwlyb ac unig, a chroeso i ddyddiau clud a chynnes a gwneud yr amser hon o'r flwyddyn yn dymor o ddathlu. Gwell rhwystro'r clwy na'i wella. Dyma rai cynghorion syml i'ch helpu gadw'n iach y gaeaf hwn. Gall newidiadau bach wneud gwahaniaeth mawr. Bod yn actif a chadw'n gryf ac iach. Ymuno â grŵp gweithgaredd. Gwirio eich meddyginiaeth. Aphrofi eich golwg. Gwirio eich catref am beryglon iechyd. Gall addasiadau syml a risiau, stepiau, ac ystafelloedd ymolchi atal syrthio. Gwneud yn siŵr fod eich traed yn iach. Torri ei wyneb eich traed, a gwisgo rhywbeth cadarn ar eich traed. Gwirio eich system wresogi ac atal drafftiau. Ceisio help os na fedrwch dalu eich biliau tanwydd a gwirio eich bydd daliadau ar hyn mae gennych hawl iddo. Cael y cyngor gorau am danwydd a gresogi. Gwisgo dillad cynnes. A bod a diet gaeaf. Mynd ar-lein a chadw mewn cysylltiad. Gall technoleg helpu. Mynd i'n llinell gymorth i gael cyngor, cyfeillio a chymorth ymarferol. Cael mwy o wybodaeth am weithgaredd cymdeithasol yn eich ardal. Peidio bod ofn gofyn am help. Mae yna i chi. Cael cyngor ar gadw'n iach. Gwneud yn siŵr eich bod wedi cael brychlinau a'ch pigiad ffliw. Defnyddio gwefan NHS 111 neu ffonio i gael cyngor cyn mynd i wasanaethau adran argyfwng neu ddefnyddio gwasanaethau ambulans, ond defnyddio 999 ar gyfer argyfyngau go iawn. Ffoniwch ni nawr neu fynd ar-lein i gael mwy o gynghorion a gwybodaeth ar sut i gadw'n ddiogel, cynnes ac iach y gaeaf hwn.